Hai guys, ketemu lagi dengan aku Syahnia dan aku akan menuliskan 7 squishy tag daripada kelamaan. Let's start. Yang pertama, squishy terbesar. Squishy terbesar aku ada burger bun, dan itu udah pada hilang makanya tuh. Dan itu aku maunya di lipo, nggak terlalu slow dan soft, nggak slow rising. Biasanya itu udah bener-bener udah defect, ini udah defect banget. Yang kedua, apa ini? Squishy terslow. Squishy terslow aku ini kayak ada mini ban. Aku nggak tahu namanya apa, ini tuh kayak mirip panda ban. Slow rising, slow. Lanjut, squishy terkecil aku ini ada mini ban. Jadi tuh mini bannya itu ada dua, yang ini namanya, yang ini YBP itu, ini YBP yang slow juga sama YBP. Itu benar-benar slow, sama kayak mini ban, ini slow. Benar slow banget tuh. Terus lanjut, next, squishy yang sering di squishy aku tuh yang ini, squishy ball. Gak slow ya, tapi itu udah defect banget, udah rusak banget ini tuh. Lanjut, squishy yang jarang di squishy ada mini ban yang tadi, dan YBP sama juga yang tadi. Terus lanjut, squishy yang jarang di squishy tadi kan, squishy ball aku tuh ini tadi, yang sering di squishy itu sering aku keluarin, tapi ini tuh nggak slow sama sekali loh. Next, squishy terdefect atau terusak. Aku punya squishy ball itu bener-bener rusak banget aslinya. Yang mini ban kayak gini juga, ini tuh defect juga, ini defect juga, itu defect semua punya aku. Nggak tahu kenapa, aku ntar akan beli lagi mungkin. Ini tuh bener-bener defect gara-gara tuh aku cuman dia rendam di air, aku pencet kan airnya masuk ke sini. Nah terus apa tuh namanya, langsung kayak susah gitu diituinnya, nggak tahu kenapa. Oke, sudah, hanya 7 saja. Itu saja video dari aku. Oke, sampai jumpa lagi, sampai ketemu dengan aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.